nimuhorane n'umukama. Inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko twayandikiwe na Yohani Mweranda. Nahazwa mukama. Muri irya minsi Yezu yabwiye abigishwa biwe ati, ndacari n'ibindi vyinshi nobabwiye, ariko ubu ntimwoshobora kuvyakira. Aho umutima w'ukuri azozira, azobahishuka ukuri kwose. Nkako ntazovuga ivyiwe, azobabwira ivyo azoba yumvise, agire ko ababarire ibizoza. Aho nyene ni jewe azoninahaza, kuko azobabwira ivyo akuye iwanje. Ivyo Data afise vyose ni ivyanje. Nico gituma navuze nti ivyo azoba akuye iwanje n'ivyo azobamenyesha. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa dusa n'abatambutse gice gitonya, kuko nkuko twavyumvise ejo Paulo twari dusize bona Silasi babakuye mu ibohero, bagaheza bagasubira bagaca hamwe kwa Lidia, bagasezera umuryango w'abakristu waho, bagaheza bakabandanya aho hari mu gisagara ca Filipo. Aha mwumve mbere ingene muhora mwumva ry'amabaruwa ngo ibaruwa Paulo abanyafilipo, n'amabaruwa yabandikiye kugira ngo abakomeze mu kwemera. Muri ico gihe yaragiheza gushinga imiryango y'abemera mu bihugu vy'Iburaya, yari yahereye muri Aziya ntonya. Avuye aho muri Filipo yaciye agenda i Tesalonika. Tesalonika arahigishiriza nk'uko akunze kubigira, yamabanza kuraba hari abayuda, hanyuma agaheza akaganira nabo kugira ngo abumvishe yuko ivy'Imana yabemereye yabiranguye muri Yezu Kristo. Mugabo ugasanga ntibavyakiriye, agaca agenda mu bandi b'abapagani. Aho hantu hari yagwiriye cyane cyane abagereki, ugasanga ari abapagani baravyakiriye gose, n'abayuda bakenya. Mugabo gaca usanga abo bayuda baciye bagira akantu k'akayigo, akantu k'ishari, bagaca bavyura imigumuko kugira ngo bamugweko, bamwegagure, bamwomore canke bamwice. Bamaze kubibona baca bahungira ahitwa Ibere, ngira ngo nakandi gasagara ahitwa Ibere. Hama aho naho Paulo na nyene arashika, arahigishiriza ijambo ry'Imana kandi baragyitabira gose. Mugabo bamwe b'i Tesalonika bari bamwomoye, bumvise ko ngaho naho yagiye kuhadumika ijambo ry'Imana, bamwiruka ko bamusangayo. Mugabo rero barabimenya, baca baramuhungisha n'ingoga na n'ingoga. Mugabo Timote na Silasi bari kumwe basigaye ngaho Ibere. Abaro bamuhungishije bamutwaye aha twumvise Yatena. Yatena ni ikindi gisagara cyo mu Bugereki, cyane cyane cyari gisagara c'abantu bashashaye cyane kumviriza ivyumviro bigezweho, baharira cyane ibintu by'ubwenge. Hama baraheza baramubwira bati ngo nawe gace ko ngo tuguhe umwanya tubwire iby'ubwenge bwawe. Nahari aca atangura kubigisha akagira ati, naratembereje amaso nsanga muri abantu barondeza Imana gose, ku buryo bw'uko mwiyumviriye ko Imana ari nyinshi, kugira ngo ntihagire iyo muhemuka ko muyibikira altari. Mbwira ati iyi ni y'Imana itaramenyekana. Aca afatira ngaho acagira ati, iyo mutaramenya niyo nje kubabwira rero, kuko arabapagani ntashobora kubabwira ibyo mu bwuzure bwa kera. Aca ahera mu vy'ubuzima bwa misi yose, irema ibyo nyene babona vyiza, akabereka ko ari Imana yabibahaye, kandi yuko iyo Mana ariyo ifise vyose, izo cy'urubanza bose abazima n'abapfuye. Hanyuma mugabo kandi izo cy'urubanza iciye ngo ku mwana wayo, kuko ngo yarabigaragaje igihe yamuzura, kugira ngo ntiyabakariganga muhogo ku muntu n'umwe. Bumvise uwapfuye akazuka, ivyo vyizuka
ntibyakwigwa mu bwenge bwabo, kuko n'abantu babiheza gusa nk'ubwenge, kuko nta n'umwe barabona yazutse. kubona ata n'umwe barabona yazutse, bagira bati ukwegeyemo ibindi bintu bica bituma umenga n'ivyo wavuze byose biguye mu mazi. Pawulo aca aribandaniriza, mugabo havamwo bamwe ngo bamwoma amaguru mu nyuma batwumvise niba biri gusa. Umenga ni esheke kubona nk'ubu ndabigishije mwese ugasanga havuyemo utuntu tubiri gusa canke umuntu umwe. Ahandi igihe wigisha ugasanga nta n'uwavuyemwo n'umwe. Nta n'umwe yavuyemo ngo yikonekte kuri mutima. Ubwo mutima bariko arakora kuwugurutse neza, akiyorosha, akirengera, agashobora guhura n'Imana, agashobora kumva Imana, agashobora gutahura. Ni wo mutima rero agenda aratwumvisha buke buke ukuri. Ikintu kiryoshe nuko ubwa mbere bwobwo Pawulo aratweretse yuko ukumenyesha inkuru nziza birasaba kwihweza ubuzima bw'abantu, birasaba kumva aho uhera heza. Uyu munsi sinzi ko ari kubera yuko menga dushaka kuboneka ko turi abantu b'Imana bazi kwigisha, hari igihe tuza tukagomba kwigisha ibintu tukagomba kubita ku bantu. Ko muramba niba ariko baransaba ati Pati dufashe inyigisho, mushaka ndayifatire mpiciyumviro, simpavenza kwiyumvira iby'iwanje ndabibate, kuko mushaka inyigisho kubiki kumviriza neza n'igihe ugomba kuyagira uwundi Yesu Kristo, ntupfe kumutako gutyo nk'ibintu muhadikiriza ko ugomba kumwemeza byanse bikunze. Mbere kenshi ugasanga umenga uri kugomba kumucira urubanza mu byo arimwo, hakumwereka umuco, uwo muco nyene uze uramuhubura mu mutima wiwe mu byo yarasanzwe arimwo. Pawulo naho twumva umenga ababanya Atena ariko arabacira urubanza, ariko arabayagira bereka Imana ingene iri mu buzima bwabo batari bayizi. Batari bayizi. Menga kenshi tugomba kwigisha ijambo ry'Imana nugushika tuca tubanza gucira urubanza ibyo twasanze. Oya, rondeza wumve, kuko mu bantu naho baba bari mu bintu bitagororotse, ntiyabura akantu usanga umenga na kadirisha Imana yibikiye ishobora kwinjira nawe igihe agihumeka, ntihabura ahantu akantu keza Imana isa nk'iyibikiye kugira ngo hazoshobore guca agaco kukuri kwayo, gashobore gufasha umuntu guhindukira no kugira urugendo rushasha mu buzima bwiwe. Gusaba ingabirano yo kumenya guha abandi neza Yesu, imwe dusaba mu cibukiro ca gatatu c'ivyibukiro by'ubuni nahazu gihe tugira tuti mutima mwerandaza ku batumwa dusabi nema yo kumenyesha. Kandi umukristo arategerezwa kurangwa no kumenyesha Yesu Kristo, arabibamwo, kandi igihe bikenewe yabizirikanye muri mutima akatura akabwira abandi Yesu Kristo. Ariko si ukupfa kwatagura, arabanza kumviriza ati Yesu anyeretse ko no kwinjirana hehe mu buzima bw'uyu muntu. Kandi ubonye atavyakiriye reka kwita kwimiragwe, canke reka guca ugomba guca umuhanjagiza amajambo y'Imana yo kumucira urubanza. Irenganire, ugende ubandanye igisabisho, Imana izomenya icyo ikora mu byo mwayaza. Ikindi naco nuko tubona Pawulo ntahatinya kubabwira ukuri kwizuka, nubwo ubona umenga ntibiteguriye guca bavyakira. Hariho ukuri dushobora gutanga atari uko guca kwakiga ubwo nyene, mugabo kube kuratangura, tukagutangana urukundo kukaba kuratangura ukuri mu vy'Imana, mutima agaheza akabandanya igikorwa ciwe mu mitima y'abakumvirije. Mu bisanzwe no kuvuga iki, ijambo ry'Imana rikatwereka yuko ukumenyesha ukuyagira abandi Yesu Kristo yapfuye akazuka, nukwizigira ubwa mbere wenyine icyo ufise muri wewe, kumwumva ko muri kumwe, hanyuma ukubahuka, ariko atari ukubahuka umenga urahurudutse,
gashira amanga, atari gushira amanga umenga urahurudutse. Oya, ukubahuka mugabo ufatiye ahantu wumva heza Imana isa nk'uko umenga yari yaribikiye akayira ishobora gucamwo gatonya ngo yinjire mu buzima bw'umuntu, ufatiye ku by'ubuzima bw'umuntu aba arimo, kumwihweza, kumwumviriza, ukumva uti ngaha ndumva agafuruka keza, akadirisha keza nofatira ko tugaheza tukinjirana na Yezu mu buzima bwiwe, Yezu agashika muri we. N'uyo mutima rero aturera mu kuri, aheza akabandanya abiduhishukamwo, abidukomezamwo, tugaheza tukabisangira n'abandi, twumva neza yuko ari ugusangira n'abandi uwo twebwe dusanganywe nawe. Kuko uyu munsi dushobora gusanga tugwa mu mitego yo gushaka kuvuga Yezu ariko tutavugana na Yezu. Ugasanga tugomba kumwigisha nk'ibigezweho, canke tugomba kumwigisha nk'uwo twumvise bavuga, canke kuko ari umuntu wo mu mugwi wacu ariko ataraba uwanje, mutima wiwe ataramushikana neza muri jewe, mutima wiwe atarampa kunywana neza nawe. Gusaba mutima mweranda akatunywanisha gose na Yezu, niwe aduha kwiyumvamo Yezu, apana gusa kumwumva ingene bamuvuze reka ndabivuge kumwe nakahora bigira. Oya, ivyo ntibikwiye, reka mbanze ndamwumve muri jewe. Mutima niwe aduha kwiyumvamo Yezu Kristo, ugasigara wigisha ikikuvamwo nk'ico wiyumvamwo, ntiwigishe gusa ico wumvise. Kuvyumva navyo ni vyiza, ariko nukugira ngo ubanze umwiyumvemwo, hama nawe ni wa muyaga uza umuyage nk'uwo musangiye umutima, nk'uwo musangiye umutima. Mutima rero ngo ni mutima aturera mu kuri. Tugire Kristo kuturera mu kuri, le pédagogue de la vérité. Twebwe uyu munsi sinzi ko ari kubera ibi byuma byo guhanahana amakuru, umenga ntitucumva neza ingene dusangira ukuri. Na Yezu akagira ati hari ibintu byinshi nagomba kubabwira, mugabo uko mumeze, uko muteye, uko mwubatse ubu ntimwoshobora kubitwara. Cyo gituma ari byiza ko nogenda wa mutima ace atangura kubakoreramwo, hanyuma mugira igihagararo cyo gushobora gutahura neza ivyo nababwiye. Bikumvikana yuko dukenera mutima mweranda. Tugire Kristo ako kantu tukimenyereze. Igihe cyose uzingura igitabo cy'ijambo ry'Imana, banza uhamagare mutima mweranda. Naho utogira ruwanje yose, mugabo banza umuhamagare mu kajambo gatonye umuyagisha, umubwira uti ngufashe gutahura ijambo ngire nsome. Kandi yagutahuje wibuke kumukengurukira. Wibuke kumukengurukira. N'igihe utatahuye mubwira uti umwanya nari mfise naye nakubikiye uramperanye, kandi ngiye ataco ntahuye, uyu mwanya nari ngaha, mugabo turajanye, uguma mu vyumviro rero umutima wanje, bandanya ngenda ndumviriza. Hari igihe utabutahuye mu mwanya ufukamye ngaha, ukazamva uri mu nzira, arazanya umuco ukujemo, kumva umenga hari ugutahura ugize kuri mwakanyamuneza, kandi akakumvisha kuri mukuri. Cyo bitara ni conviction charismatique muri wewe, ukumva kuri mukuri, kandi ugasanga ntiwihenda. Biragora ingene umuntu aca bipima, mugabo birashika kenshi ukaza wumva arakumvishije ikintu, kandi waza kuraba ugasanga nuko kirimwo kuri. Ushima kiba kirimwo kuri imbere, kikaguha kumva uciye wegeranira mu ngingo y'Imana, ukumva umenga hari ibintu warimwo kihinduye, kiguhaye mw'intumbero nshasha, kandi ukumva ubifitiye ingufu zo kugomba kubyegeranya ukundi gushasha. Kwa kuri ushobora kugenda uri nko mu isakramento ry'ikigongwe,
umusaseredoti yuzuye mutima mweranda twitwera mutima akakuyagisha muri uyo mwanya ukava yumva umenga ijuru ryose rirakuzuye hamwe wakwa no gusaba uti mukama wompa nkacamfa ubunyene ndazi ko noca ninjira mu ijuru. Muragira igihe mukirega mukumva yuko ijuru ryose riri muri mwebwe, kandi kubera ikiyago ciza wasangiye n'umusaseredoti wugurutse. Ko kenshi umuntu yaje kwirega iyo atari umuntu nyene yirega bimwe nyene vya rupiga kugira ngo atekanye ikinyamutwe ciwe ko yireze yiteguye neza, hajya uri muri retraite ukumva neza ko umenga ijuru riri muri we kuko uba wugurutse amajambo umusaseredoti akuyagira ukumva umenga ariko arakujana ahandi hantu, ariko araguhishuka ibintu, ariko aragufasha gusoma ukundi gushasha ubuzima bwawe, ukundi gushasha ubuzima bwawe. Sinzi ko ayo experience muyagira. Nta hantu heza mutima mweranda kora gose nk'igihe twagiye kwirega neza twiteguye. Mutima mweranda rero akaturera mukuri, akaza aradufasha nkuko na Yesu bitubwiye kugenda twinjira mukuri kose. Ariko ndavuga ingene uyu munsi hari ibintu bigoye, ntituze turahendwa n'ibi bintu vy'amakuru asigaye ari menshi anyuragiranwa tuguma duhana. Uyu munsi ukabona abantu tudatanga ibintu twiyumviriye muri mutima, tutaretse mutima mweranda ngo bari watwumvisha, ugasanga turiko dutanga ibintu gusa bivuye mu bishobisho vyacu. Ntihagire untanga gutanga agakuru, ubwo wabanje kumva neza ico ugomba gutanga, wewe wacinjiyemo. Caho kaza ubona umuntu muriko muravugana ibintu vy'iwanyu akurungikiye nka audio ngo mve nani ngivyo ariko arambwira, ubwiyo audio murungikiye wewe ntiyari muri context y'ibyo ariko muravugana. Uradi iki ishobora gukora mu muntu? Kumenya gutanga ukuri twabanje kukwibungenga mu rukundo. Ibintu ngoma ndabitangira iki, biza gushika kuki, abikeneye mwiki, bimufasha iki, bimwubaka muki, bishobora kumusambura mu biki. Kuko hariho des vérités accablantes zishobora kuremera umuntu ahubwo zikamubuza kugurukira neza ikindi kintu ciza Imana ishaka kumukoresha. Tugire Kristo. Akarorero ni ibi bintu cyangwa ugasanga ufise baguhaye ukuri utaragira urugero wo gushobora kukwakirako. Abantu nitumenye gutanga ukuri dans une grande discrétion d'amour et dans un grand discernement. Mukumviriza uti uyu muntu ari ku rugero wo gushobora kubitwara no kuvyakira, birashobora kumugira akamaro. Tanga ukuri kugira akamaro, ntutanga ukuri nko kwidesharja ngo je ngo nakubwiye ngo jewe ngo meze nk'umubongo mvugira ngaho ngo ntabyo. Oya, nta rukundo ugira tout simplement. Uri umuntu agomba kwidesharja, ugomba kumva kuruhuka yuko widesharje gusa. Mugabo tanga ukuri wahekenye, wazirikanye, ukagira uti by'ukuri ndabona ko hari ico byo mugiriramo neza. Ukuri gutekeye mu rukundo. Izaburi ya 85 kagira iti amour et vérité se rencontrent, justice et paix s'embrassent. Isi yose kunywanisha urukundo n'ukuri, ukuri n'urukundo. Urukundo rutarimwo ukuri rucika uguhendana, ariko kandi ukuri kutarimwo urukundo gushobora kuvuna, kukakabla, kukablesa, kugahotora, kukica, kukonona. Uyu munsi hari ibyo twibazana tuko turatanga ukuri, tuko turayishuka abantu kuri kose, tugasanga turiko turica abantu. Twese nitugendana amatelefone, abana banyine bagendana amatelefone, ugasanga aro nk'ibintu by'ukuri gufatiye nko ku mubano w'umugabo n'umugore baterera kuri Facebook, abana b'imyaka ingahe bagasoma, abo muri rugo bagasoma, ugasanga uri umuvyeyi uguye ku mwana ariko araba uko kuri n'ukuri, mugabo ni kuri ku rugero rwiwe, uri kurica umwana. Uyu munsi no mu nyigisho ngo abana ngo nibatangure kubigisha ingene bakoresha kapote,
mubakaburiye ibintu hatari bwagere, umubiri ukabasarana batari bwagere yuko basarana. N'izindi ngero z'ukuri usanga dutanze tutashizemo urukundo, tutamenye ko umuntu afise ukungene aba ashobora kwakira iki, kandi icyo umuntu amuhaye akagira ati nicyo mugirira neza mu buzima. Bwa ruborero butonya kandi biri ngaho mu buzima bwo hanze. Tumenyere rero bwa mbere gukunda mutima mweranda, tumusaba ngo adukundishe ukuri kwa Eklezia, kuko igihe cya Eklezia tugire Kristo, igihe cya Eklezia ni igihe cya mutima mweranda. Guhera ca gihe amanuka ku Pentekote abandanya hishuka ukuri kose Eklezia mu majambo Yesu Kristo yasiza dusigaranye. Nico gituma uko kuri kw'Imana, kuri kubuzima budahera, atari kwa kuri kwa matematiki canke biology canke astronomy sinzi, mugabo ukuri kuzodutwara mwijuru, ukuri kuduha intumbero yuko kundi kuri kose igituma kuri huko. Ukuri kw'Imana sukuri k'umuntu umwe kwiwe, nukuri Yesu yasigaranye Eklezia yiwe. Nico gituma musomye mwibaruwa rya mbere, aho hano muhafate neza, baruwa rya mbere Paulo yandikiye Timote kigabane ca 3 ku murongo wa 15. Ndazi ko revyo mukunda, duha karongo, zana karongo kadutere mu maso no twemera ngako ndakabataye mu maso, genda musome. Genda musome. Paulo akabwira Timote ati Eklezia niyo nkingi n'ishimikiro ry'ukuri. Sukuri kwiwanje jewe patiri kwiwanje, kuri ko umuntu agiye gushinga kadini ukwiwe, nukuri kwa Eklezia uk'umuryango. Umuryango niwo ukungana kose ushobora kutwumvisha neza muri mutima uko kuri. Tugaheza tukaza turakugira ukwacu rero, umwe wese ukwiwe akagutumbereza mukungena ubuzima bwiwe bumeze uyu munsi, ejo, hirya y'ejo, uko bwari bumeze muri kahise, kugacyorora kahise, kugakomeza kubu, kukugururira kazoza keza mu Mana. Uko kuri kandi nukuri ko mu buzima busanzwe ngaho duca dutwara mu buzima busanzwe, ukuri ko mu migenderanire yacu, ukuri ko mu buzima bwa misi yose, ukuri kudufasha gutumbereza ikintu cyose mu ngingo nziza ihimbara Imana, igaheza ikubakira ubukiriro abantu, ikubakira iterambere ryabo, igatuma abantu bumva yuko uko ibihe vyiterera niko ubuzima butera bwagukirwa bumererwa neza gusunza. Ukuri kutuba kuri ko kurateza imbere abantu ntaco ko bakumaze. Dusaba Mukama kugira ngo twame tumenya kumva ukuri kose, tukumvishwa na mutima, kugira ngo adushikane mu kuri k'ubuzima budahera. Amen.